Aduh, sekarang malu tak bakal ganggu, boleh tak kebarapan ni. Ni, cang ketua main sing ketua ada di sana cang. Ngidangin makan, cang lah pianak ni ada PR. Sing itu, pané jani kak, oh, merana cang itu main. Sana kak mesti nggak apa-apa, takon apa. Apa tu ni ada ni, Pak? Apa gupekan déwa sing dadi gupekin untuk itu kan? Gupekan itu dengan sinar nama. Jadi, tawah déwa ada pertanyaan itu. Gupekan déwa sing dadi gupekin to. Betawah déwa, déwa ngelah gupekané kéto artiné. Oh, cai, cai bangun milih gupekané to, to, sing dadi. Khusus untuk déwa to tawang cai to. Oh, di tawah-tawah kan di jani. Ada apa bagi ero. Nah, sing kéto tawah apa? Nah, bawa-bawa ini tawah apa ini, Cak? Menak tawah deh, cai to. Oh, cara omong kaé usan nak gupekan déwa, artiné gupekan keramat. To khusus untuk para déwa. Cai to. Ih, cai bangun gini. To gupekané. Oh, yén tawang ke kéné cang sing betakon main sajan. Oh, itu perangkat mengungkling kéné, ya, jadi jawaban ini seketekan cang. Sing. Gupekan déwané to sing ada lén tawang cai. Waduh, adané nak kungkungan adané to. Ih, kungkungan adané to, Kak. Tawang cai. Memang apa to kungkungan itu, Kak? Bah, sing betawang. Jeneng. Wéh, nah, ada nomor 2 nih, jani Kak, pertanyaan ini dong. Apa koné muncukné betén, bongkolné gedé nih, jani. Gitu. Aduh, to, muncukné betén oleh bongkolné gedé. Sing apa ada-adané. Bagian bulu-bulu jawabanné to, to. Men, bagian bulu-bulu dan jawabanné memang uling betén sampai muncuk lantasan mabulu. Bulu apa to jawabanné? Sing ada lén to, Pak. Oh, jawabanné tawang cai. Kenapa kuwi, apa kuwi pertanyaane no? Ini nomor 3 nih, jani Kak, oh. Oh, apa mara celepang to, mara pesuang kesah, oh. Aduh, kuwi nane aluh-aluh gitu banget pertanyaan ini. Tuh, manten aluh tuh. Amun celepang apa ada nih? Ini kan ilustrasi ya. Celepang. Anu apa pun ada nih. Om Biung Cai jemak malu tuh. Oh. Waktu itu pesuang Biung Cai. Biung Cai. Iris, iris. Akibat itu, suun ngiris sambilang banyak tepuk. Wah. Waktu itu, bang sampai kelepus-kelepus tuh, tapi baru pulang. Nih, ngiris, iris tuh. Begitu pulang lantasan di pengorehan, lantasan itu. Ternyata aluh itu jawabannya, Bro. Sing ada belenan sing anak ngoreng bodoh. Nah, coba ngoreng bodoh. Cai cara ngoreng cai. Buang itu hitung-hitungan.